Kumusta kadagiti amin nga gagayem ken kakabsat mi nga mangtartarabay kadagiti nga programa iti bileg iti kararag. Sapay la kuma nga iti parabor ken bendisyon ni Apo tayo sumangbay ti tunggal maysa kada tayo. Ket sakbay nga tayo maminsan paing ipakaammo dagiti kiddaw ken dawat tayo ken Apo. Naimbag nga tayo nga amuna nga denggen dagiti sao ti Apo. Madaydayaw ti Apo Dios, agkararag tayo. Apo Dios nga manangaasi ti amin, bendisyonam dagiti nasantuan nga saom. Daytoy ket mangipaay maminsan pay, itinamnama kada kami, dagiti saom ket biag, dagiti salitam, agserbi nga kired iti pamatimikin ka. Agyaman kami launay, daytoy ti kararag mi, tinagan ni Kristo nga Apo mi. Amen. Intayo pagsasalitaan, ti may panggep iti panagmaymaysa, ti panagkararag. Intayo basaan iti teksto tayo, iti surat ni Apostol Mateo, Kapitulo 18, ti versikulo 19. Kunakman kada kayon, ano dagiti dua kada kayo, pagnumuan danto dito'y daga, ti may papan iti anyaman abanag, adawaten danto, ni amak nga da sa dilangit, aramiden lanto kadakwada. Madaydayaw ti Apo Dios. Isu nga nalawag, nga no dati dua, nga agmaymaysa, iti panagkararag, ni Apo agaramid kadakwada. Iti maramid iti panagkararag, iti kunan to'y anyaman iti dawaten da, ket maaramid to kadakwada. Madaydayaw ti Apo Dios. Ket anyapay iti kinunati sa ti Apo na isurat iti Mateo Kapitulo 18 ti versikulo 20. Tano adinno ti nagururnungan ti dua wenno tallo gapo iti nagan ko adda kijay iti nagtingting nga anda. Madaydayaw ti Apo Dios. Daytoy iti kinapateg ken maaramid iti panagmaymaysa, iti panagkarkararag. Madaydayaw ti Apo. Ket anya dagiti banag, ngayon tayo pagmaymaysaan, nga dawaten babaen iti panagkararag. Umuna gagayem ken kakabsat, na isurat ni Apostol Pablo, kadagiti taga Pilipos Kapitulo 1, ti versikulo 3, inggan ti 5, iti kunana to'y agyamanak iti Diyos ko tunggal panakalagip ko kada kayo. Kang kanayon akadagiti amin akararag ko agdaw-dawatak asiraragsak gapo kada kay amin. Gapo iti panakikadkadwayo iti panakaywaragawag ti ibanghilyo manipod idi umuna nga aldaw aging gaita. Madaydayaw ti Apo Dios. Anya iti kunana to'y gagayem ken kakabsat. No anya iti pagmaymaysaan tayo, wano pagkakaduan tayo, pagnumuan tayo, nga dawaten babaan iti kararag, iti umuna, ket may panggep iti panakikadkadwa tayo, ken panakimaymaysa tayo, iti panangiwaragawag, ken panangikasaba, iti ibanghilyo ni Apo tayo. Tamo tayo, nga babaan, iti panangiwaragawag, iti ibanghilyo, anya ti kunana ti surat ni Apostol Pablo, iti umuna nga surat na ken Timoteo Kapitulo 2 versikulo 3 inggan ti 4, daytoy naimbag ken nakayayo iti imatang ti Dios ang mangisalakan kada tayo. Isu akayat na nga isu amin dagiti tattao may salakan da kuma ket dumteng da ti panakaammo ti pudno. Madaydayaw ti Apo Dios. Daytoy gayam panangikasaba wenno panangiwaragawag ti ibanghilyo, daytoy ket nasayaat ken nakayayo iti imatang iti Dios tayo. Taapay pagayatan ni Apo tayo nga dagiti isu amin nga tattao may salakan da kuma ken dumteng da ti panakaammo ti pudno. Isu nga babaan iti panangiwaragawag panangikasaba iti ibanghilyo. Kuna ni Apostol Pablo ti surat na ti umuna nga Korinto Kapitulo 1, 21, idinto, tagapo iti kinasirip ti lubong, saan na nabigbig ti kinasirip ti Diyos kinayat na nga isalakan dagiti mamati, gapo iti kinanengneng iti panangkaskasaba. Mataydayaw ti Apo Dios. Isu nga babaan,
iti panay kasaba, iti Ebanghelyo, dahiti iti pamuspusan, tapno dagiti mamati, iti kuna nakakabsat, awaten da, iti panakaisalakan. Isu nga kunana ni Apostol Pablo, iti Roma 1:16, tadyak ibain ti Ebanghelyo, ta iso ti panakabalin ti Diyos, amay paay ti panakaisalakan, ti tunggal may sa amamati, umuna iti Hudyo ken iti met Grego. Mataydayaw ti Apo Diyos. Isu nga no pamatyan, awaten ti tao, iti Ebanghelyo wano ti salita ni Apo, iti kunana to'y, babaen iti pamati na, awaten nanto ti panggep iti pamati na, iti panakaisalakan, iti kararwana. Umuna nga Pedro Kapitulo 1, ti versikulo 9, nga awaten nyo, ti pagbanagan ti pamatiyo, ti panakaisalakan, kadagiti kararwayo. Mataydayaw ti Apo Diyos, agyaman tayo, gagayem kan kakabsat, nga numan pa'y naduma-duma iti kasapsapulan tayo, mariribukan tayo, adu dagiti panubok iti biyag tayo, ngem ni Apo tayo, iti Diyos nga awagan tayo, isut mangisagsagana, iti naimbag ken kasasayaatan, nga mabalin, nga malakam ken maawat tayo, anya ti kunana toy, iti pagbanagan, iti pamati tayo, iti panakaisalakan, dagiti kararwa tayo. Mataydayaw ti Apo Dios. Ket anya pay iti kunana toy, iti may kadwa, iti surat ni Pablo, kadagiti kakabsat iti Filipos Kapitulo 1, di versikulo 9, engkano ti 10. Iti kunana toy, ket dayto iti kararag ko, at ti ayat yu umado, kuma langa umado, iti kinasireg pen iti amin a panakaawat. Tapno mabigbig yu kuma, dagiti banag a nasayaat, tapno napudno kayo ken awan ti pakapilawan yu, nga agengga iti aldaw ni Kristo. Mataydayaw ti Apo Dios. Anya ti kunana toy ni Apostol Pablo, ikarkararag ko, nga iti ayat yu umado kuma langa umado. Ket kasano nga may pakita tayo, iti panagayat tayo, kini Apo. Ti kunana ti umuna nga Juan, Kapitulo 5, versikulo 3, tano ayaten tayo ti Diyos, kayat naasawen, atong palen tayo dagiti bilbilin na, saan anarigat, atong palen dagiti bilbilin na. Kasano kano nga may pakita tayo, gagayem kan kakabsan, iti panagayat tayo kini Apo, babaen iti panang tungpal tayo, kadagiti bilbilin na. Ket na surat ni Apostol Juan, iti umuna nga surat na, iti umuna nga Juan Kapitulo 3, versikulo 22, ingana ti 24, iti kunana to'y ket iso amin adawaten tayo, awaten tayo kingkwada, tasalimet-metan tayo dagiti bilbilin na, ket aramiden tayo dagiti bambanag a makay-ayo kadagiti matana. Ket daytoy tibilin na, amamati tayo kuma, itinagan ti anak na ani Jesucristo, ket agayan ayat tayo kas imbilin na kada tayo. Ket ti mangsalimet-met kadagiti bilbilin na agtaeng kingkwana, ket isu kingkwana, ket ito'y ti panakaammo tayo, nga isu agtaeng kada tayo, gapo iti Espiritu nga inted na kada tayo. Mataydayaw ti Apo Dios. Ket anya ti kari ni Apo, gagayem ken kakabsat, iti kunana to'y kadagiti Salmo Kapitulo 91, ti versikulo 14, ingana 16, gapo tainsaad na ti ayat na kanyak, nga rod iso, ilasat kunto, ikabil kunto, iti nangato, gapo ta inamuna itinagan ko. Iso awagan nakto, ket siyak sungbatak to, iso ispaleg to, ket idaydayaw kunto. Iso pininek ko, iti napaot a panagbiag, ken panangi parangarangak, iti panangi salakan ko. Mataydayaw ti Apo Diyos. Isu nga dayti ti kari ni Apo tayo. Nuda tayo, gagayem ken kakabsat, iti kunana to'y ket makimay-maysa, iti panangiwaragawag ti sao ni Apo, ken kastamet, iti panagayat tayo, ket umado nga umado, kuma kingkwana. Mataydayaw ti Apo Diyos. Ket naisurat pa'y, iti surat ni Apostol Juan, Kapitulo 5, ti versikulo 15, iti umuna nga Juan, ket no ammo tayo, adiningeg na tayo, iti isu amin, adawaten tayo kingkwana, ammo tayo nga awaten tayo, dagiti dinawat tayo kingkwana. Mataydayaw ti Apo Dios. Isu nga ammo tayo,
nga kukunan at to'y babaan iti panagayat tayo, pamati tayo kingkwana, amo tayo kakabsat nga ni Apo dinengeg na dagiti dawat tayo kinkid daw tayo kingkwana. Ket sala nga dinengeg na anya ti kunan at to'y kakabsat, inawat tayo iti sungbat ni Apo kada tayo. Madaydayaw ti Apo Dios. Isu nga kunan at to'y dagiti Salmo kapitulo sa gasut ket di sa 6 iti bersikulo 1 ingkana ti 2 ay ayatek ti Apo ta ipangagnak dinengeg na dagiti kararag ko, yalingag na kanyak dagiti lapayag na tunggal umawagak kingkwana. Mataydayaw ti Apo Dios. Isu nga ni Apo tayo saan lang adumdumngeg kadagiti araw ken daw-dawat tayo kiddaw tayo kingkwana no dikit di iti kuna nakakabsat mamati tayo akas iti sinarito tayo babaen iti panagkararag mamati tayo nga dagiti amin nga kiddaw ken dawat tayo inawat tayo babaen iti pamati tayo kingkwana. Isu nga tatta gagayem ken kakabsat ipakaammo tayo maminsan pay dagiti kiddaw ken dawat tayo kingkwana tani Apo tayo ket mangipatpateg kada tayo agkararag tayo. Apo Dios nga manakabalin iti amin agyaman kami launay tas sikat ti Dios nga nasaya at launay kada kami agyaman kami tati bendisyon ken parabor mo ket impaay mo kada kami daytoy Apo ket pinaneknekam babaen nga saan mo nga impaidam iti bugbugto nga anak mo ni Apo mi nga Jesucristo. Isu nga mamati kami nganyaman iti kalikaguman ken kasapsapulan mi impaay mun kada kami agyaman kami launay bendisyonan dagiti saom tinagan ni Kristo nga Apo mi. Amen.